aldrei mun sú tónlist sem hér á eftir að heyrast hljóma án þess að reka brýn erindi. Í örvæntingu spyr hver sá sem hlustar, hún ætluð mér eða granna mínum? Í því felst hættan. Hildýpi framundan, hildýpi að baki, tónlist sem á sér formælendur fáa. Góð hún aðeins þegar hún deyr út í fjarska og lífshættuleg þegar hún tekur að nálgast.
Háti Tónium Það vegna þess að ég get ekki talið í sjö tungum Nú verð ég að taka ykkur fyrir Thank you.
enn þökkum við fyrir. Nú verða veðurfréttir ekki lesnar klukkan eitt. Það óveður í dag. Þessi mynd að lögum, nákvæmlega eins og utanfótar liggja áfram. Hún líka léttari. Ég fæði þann vafasama heiður að afkynna síðasta þátt